бұл уақыт пен заман талабынан еліміздің қазіргі даму жолындағы саяси, әлеуметтік, экономикалық, жалпы әлемде болып жатқан өзгерістерден туындап отырған нәрсе. Президенттің бұл бастамалары барша Қазақстанның халқы тарапынан қызу қолдау тауып, азаматтардың ертеңіне деген сенімі мен үмітін оятып отыр. Конституциялық реформалар мемлекеттің гүлденуіне, экономиканың дамуына, халықтың әлеуметтік-экономикалық жағдайын жақсартуына қызмет ететін болады.